Komið sæl og velkomin í þennan þátt af Kalda pottinum. Gestur minn í dag, maðurinn eldur, Ingibergur Sigurðsson. Velkomin. Takk og takk fyrir að bjóða mér og fá mig. Bara gaman að þú skyldi koma. Reyndar var það ekki þannig að þú bauðst mér, heldur sóttist ég eftir að koma. Já, ég líka bara að fylgjast með þessu lengi. Ég veit að þú vissir alveg að ég vildi fá þig. En skál í þessu lagi, svo klúðrum við ekki. Og það lítur alltaf út eins og þetta sé einhver trúarþáttur með þetta Jesúlagi. Þetta gott stöf. Þetta alveg toppurinn. En hvað að frétta, Ingibergur? Já, það sem að frétta helst af mér og svona hafði afgerandi áhrif á mitt líf það að fyrir rúm ári síðan, það var 20. og 1. mars í fyrra, þá hafði ég farið í sneiðmyndatöku helgin áður vegna þess sem ég taldi vera nýrnasteinar. Og ég hafði verið að pissa blóði svona smávegis og ég veit að þegar það kemur svona blóðtröpu á klósettið þá lítur það oft verr út heldur en að Á postulíninu. Já, svona litað mikið og ég hafði ekki svona miklar áhyggjur af því. En þarna 21. mars í fyrra þá ég fór í sneið og var skoðað og þá hringdi í mig læknir og ég man alltaf eftir þeirra á kona og ég heyrði alveg að henni var verulega brugðið. Okay. Og hún sagði að ég væri með nýrnakrabbamein, risastórt æxli í vinstra nýra sem hafði dreift sér í bæði lungun og lifrina. Og ég hugsaði, jöfullinn hafi það. Get ég þá ekki farið til Spánar í sólbað? Hugsaðu það í alvöru, fyrsta hugs. Já, vegna þess að ég hefði heyrt það, þeir sem færi svona krabbameinsmeðferð, þeir þyldu ekki sól og að bera svona krem og allavega, mér fannst þetta afleit og ranskoti. Það fyrstu viðbrögð við svona vondum fréttum? Já. Þú varst mannskepna. Og mér fannst þetta gengur ekki, En svona í framhald af því, þá fer maður að svona koma alls konar hugsanir upp, Hvað ætla ég að gera við tíma sem eftir og hvað það sem skiptir máli og annað eins og ferðir sem átt að fara verða kannski aldrei farnar. Eitthvað sem átt að gera verður aldrei gert. Og maður fer líka að hugsa hvaðan kem ég og hvað gerir mig að þeim manni sem ég og svona fer að skoða sitt líf. Og það sem fyrsta sem ég man eftir í minni æsku, við bjuggum það sem núna Hljómalindareiturinn, beint á móti danska sendiráðurinn á Hverfisgötu. Það búið að rífa húsið núna og þetta var sama hús og Sverrir Guðjónsson, kontratenor, hann bjó hana og Guðjón Matthíasson, pabbi hans og hljómsveitina og ég eignaðist einhvern tímann afsalið af íbúðinni og það var sameiginlegt aðgengi að salerni með annarri íbúð. Já, okay. Og svona bjuggu menn þá, 1954, árið sem ég fæddist. Og það var ekki bað. Ekki neitt bað? Nei. Og sturtur voru náttúrulega óþekkt? Það var, menn þekkti ekki sturtur. Nei, það var ekki til. Bæði hvað þið raunin stutt síðan. Já, miðja síðustu öld. En fyrsta minningin sem ég man eftir var þegar að það var seint kvöld og allar þessar minningar maður sér það er alltaf þögn. Og hún var að leiða mig seint kvöld og við fórum niður í bæ í stórt gult hús og sváfum þar í litlu herbergi þar sem var svona innbreyttur rúm og skrifborð, lítið skrifborð og stól. Og þetta var hjálpræðisherinn. Það var nefnilega ekki búið að finna upp kvennaathvarfið. Var það móðir þín sem leiddi þig? Já, móðir minn. Og þið voru að yfirgefa heimilið? Já, við vorum að yfirgefa heimilið. Og þetta er svona, það sem að man eftir það er svona ástandið. Faðir minn drakk mikið og hann drakk lengi þegar hann drakk og átti að hvarf og var ofbeldisniður. Og næsta minning sem að ég man eftir og er mjög ljóst lifandi, þá var bróðir minn, annar fæddur
og ég hef verið svona 9 ára, hann hefur kannski verið 3 og ég veit ekki hvort hann man eftir þessu. En þá hef ég man eftir þessu núna þegar hann heyrir þennan þátt. Við erum lokaðir inn í herbergi foreldra okkar með mömmu. Pabbi er fyrir utan og hann er rosalega reiður. Og við erum þarna inni ofsalega hrædd. Og hann brýtur upp hurðina. Og þetta var svona alvöru hurðar, sko, og maður sá fyrir mér svona karminn, þessi læsingi var, hann spýttist út trjáflísar í allar áttir og hann ruddist þarna inn með reiddan hnefann. Og hann sló hana svona bylmingshögg í andlitið. Ái. Hún hrasar svona aftur fyrir sig í rúmið, stendur síðan upp og spýtir framan í hann blóði og brotnum tönnum og segir, hafðu þetta helvítið þitt. Og uppskar annað högg. Ái. Pældi í þessu. Og þetta er þið horfðuð á þetta? Við horfðum á þetta. Og það sem þetta náttúrulega hefur afgerandi áhrif á sem sagt lítið strák. En það sem gerðist á eftir hafði engu minni áhrif. Og maður í næstu íbúð, Haraldur, sem hafði verið bóndi og þótti liðtækur smiður. Og mamma fær hann til þess að koma og laga þetta. Og hann kemur hann inn og heldur á svona leðurtösku með einhverjum verkfærum í og stendur hann niður gólfinu, horfir á versumerkin og segir, hvernig gerðist þetta? Og mamma sagði, hún stóð aðeins á sér hurðin. Já, hún laug fyrir hann. Og þarna lærði ég tvennt. Annars vegar, þegar eitthvað gerist sem er á ábyrgð annarra, þá laga ég það. Og þegar ég er spurður óþægilegra spurninga, þá fer best á því að ljúga. Takk fyrir að vera svona einlægur. Og þess vegna er það að þegar maður er á fundi einhvers staðar, það vantar hérna gjaldkera í húsfélagi og það réttir enginn upp hendina. Nei, nákvæmlega. Nema ég. Þannig við erum að tala um massífa meðvirkni. Já. Og svo lærði maður eins og hluti eins og að passa sig á því að aldrei að fara í heimsókn til annarra stráka. Vegna þess að þá er alltaf möguleiki á því að þeir vilja fá að koma í heimsókn til mín. Já. Og það má ekki. Þannig að þeir með ekki sjá. Ástandi heima. Nei. Nei, ég þekki það, sko. Já, og þess vegna tengist maður ekki öðru fólki. Ég átti enga vini. En ég átti rosalega mikið af kunningum. Já. Og hef svona þennan hæfileika að geta svona sitt einhvern veginn í gegnum lífið árekstra lítið. Aldrei að rugga bátnum eða neitt svona. Og þetta getur verið svona þægilegt sko líf. Nei, ekki kannski mjög hollur, en getur verið svona þægilegt eins og þú segir það, með öllum óþægindunum. Sem fylgja. Já. En hvernig stundaðirðu skóla með, var það bara hefðbundið sniðið? Já, ég var stundað skóla og gekk mjög vel í skóla. Ég var góður námsmaður af því að ég þurfti alltaf að sanna mig og sýna að ég væri góður. Og sjálfsverðingi lítil og þess vegna fannst mér ég aldrei vera nógu góður. Og fær það svolítið í vegnesti, sko? Já, maður fær það. Og svona maður var svona þögull og það gríman mín var að brosa. Þannig að þú sér myndir af mér frá þessum tíma, þegar ég var lítil, þá var ég alltaf brosandi. Já, pældi í þessu. Alltaf brosandi. Og ég gerði ennþá sjálf. Það er svona sársauki inn í manni, en maður brosir. Þetta er álært bros. Já. Þetta kemur ekki innan frá bros. Nei. Elsku vinur. Já. Og það er ekkert sko óeðlilegt við það að einstaklingur eins og ég reyna að leita einhverja leiða út úr þessum sársauka. Og ég byrjaði að því snemma eitthvað 13 ára, þá fór ég að reykja. Og ég man alltaf eftir því hvað mér fannst rosalega gott að reykja. Varstu þú búin að vera innan reykinga allavega? Já, foreldrar mínir reyktu upp á þau. Þannig að það var bara eðlilegt. Já. En varðandi þetta atvik þarna sem gerist þér að líka þetta ofbeldi þarna,
Eftir það, þá var alltaf á hverjum morgni þegar mamma vaknaði, þá bræddi hún svona hreinskerti, hvernig jólakerti voru hvít. Hún sat yfir eldhúsborðið, reykti kamelinn sinn og var í ljós, föl, bleika hagkaupsloppnum, nælonsloppnum sem allar húsmæður áttu og bræddi kertavaxið á borðinu og mótaði það svona og setti það yfir framtennurnar í neðri góm. Í alvöru? Vegna þess að hún vildi ekki að sæist að hún væri með svona brot hérna þegar hún brosti. Vildi hvað þið rosaleg? Já. Af því hún var ekki komið með falskar, sko. Nei, bara, veist, maður er alveg sjokkeraður, veist. Hann heitt ýmislegt, en veist, að gera þetta, hvað meðvirknin og allt þetta nær langt. Já, svo horfði maður á hana, veist, þegar hún var með, veist, brensan hérna, svartu hellunum, grátandi í eldhúsvaskinn og sagði, Bergur minn, þú skalt aldrei drekka, veist, og maður horfði á þetta bara að dofa lítill strákur. Og þá náttúrulega var þjóðfélagið öðruvísin í dag, alltaf þegar pabbi fór í vinnuna, þegar hann var leigubílstjóri, þá hérna stóð hún við útirnar með lófan svona. Og hann var með svona seðlapunkti, svona klemmu og taldi. Og þá getur hún gerði svona, þá fór hann út. Það var skammtað. Ég veit ekki hvort það var frá hjá fólki til því á þessum tíma. En sem barn í þessum aðstæðum er þetta normalt. Veist, ég er alveg upp við heimilisofbeldi, þannig að ég hélt að það væri bara heima í öllum, af því ég ólst upp við það. Já, maður bara var ekkert hugsa út í það, eins og því. Og svo var þessi feluleikur, enginn mátti vita. Nei, nákvæmlega. Og hann var alltaf, sko, annar staðar, þá var hann hrókur alls fagnaðar. Og var þekktur fyrir það. Alltaf rosa stuð, alltaf rosa gaman. En hann kom líka úr mjög svona öðruvísi umhverfi. Hann til dæmis var sveit, það fæddist að Leirbakka í Landsveit, sem var ekkert hérna langt frá. Og hann hérna missti móður sína ungur. Hann var í farskóla, sennilega 3 vikur. Og var illa læs. Gat nú lesið, sitt í gagnsko, en hann var ekki vel læs. Þannig að hann á baki þá fátækt og vanrækslu. Já, fullt af systkinum, sko. Það var náttúrulega stjúpmömmu og ég veit ekki betur en hún hafi verið góð við hann, sko. En misti móður sína ungur. Misti bróðir sín einn með botnlangabólgu. Þá var ekki hægt að ná í lækni nema að fara á hesti. Og já. Og mér finnst þetta svo stutt síðan. Já. Og hvað hérna, og þið endar þetta þegar þið farið niður á hjálpræðisher, fóruð þið bara aftur heim? Já, svo bara fórum við aftur heim, ég kannski verið 3 ára, 2 ára, ég man það ekki. Og svo hérna skal ég segja þér, einhvern veginn, líður einhvern veginn tíminn og maður með það sársauka. En það var annað, sem sagt, faðir minn skipti sér ofsalega lítið að mér, en móðir mín hafði svona ýmis jákvæð áhrif á mig. Hún kenndi mér til dæmis eins og það, sem hefur gagnast mér afskaplega vel, að vera ábyrgur í fjármálum. Aldrei að kaupa neitt nema efna og kaupa það. Og að vera heiðarlegur og standa við það sem hann segir. Og þetta var rosalega hollt veganesti. Og þegar við lékum okkur, þá kváðumst við á. Já, er það? Komdu nú að kveðast á kappinn ef þú getur. Og svo ef það endar á R-i, þá áttu maður að byrja á einhverju sem að byrja á R-i. Fyrsta orð? Já. Ríðum, rekum yfir sandinn. Og svona kváðumst við á endalaust, ég kunni alveg fullt af kvæðum sem ég er búin að gleyma öllu núna. Já, ok. Þannig þú last þá og... Já, ég sökti mér hann í bækur. Ég fór á bókasafn og las alveg endalaust og fór inn í þennan heim. Þinn eigin heim? Já, það var 1001 nótt, ég las þar allar. Og veistu, allar Enid Blyton bækurnar, allar, maður hvarf inn í þennan heim. Og það var kannski bara minn flótti sjálf. Hvað ertu lengi í foreldróðunum?
Svo 14 ára, þá fórum við að svona kynntist í betur frænda mínum, við erum systkinabörn og hann bjó þarna niðri í Stangarholti. Ég var móður sinni þar og það sem við gerðum, við fengum okkur 2 50 lítra kúta, slatta af sykri og ger. Gamli. Já, bara svona einfalt. Og svo þegar hann var klár, þá drukkum við hann, þá var hinn í vinnslu. Og þið voru hvað, 13? 14 ára, hann var 1 ára eldri, 15 ára. Og maður finnst alltaf merkilegt, sko. Við komumst alveg upp með þetta. Var einhver setja fetta fingur út í þetta? Nei, þegar hann bjó í Rísinu og mamma var bara niðri og við vorum alveg í friði. Þannig að þið drukkuðu þetta sjálfur, þið voru ekki að selja þetta? Nei. Við drukkum þetta sjálfur og þetta dugði stundum ekki og maður var farin að kaupa sko svörtu af leigubílum, 14-15 ára. Ok, þannig að þú byrjar alvöru neyslu snemma. Já, og svo þáttulega, ég var í skóla, ég fór í verslunarskóla þegar ég var 14 ára, sem var nú, ég tók inntökupróf og komst inn. Það voru ekki margir 14 ára sem komist inn þá. Og ég var náttúrulega að byrja að drekka og gekk ekkert rosalega vel. Ég þrælaðist þarna í gegnum þennan skóla í 4 ár og drekkandi 16 ára, þá var ég náttúrulega að vinna á sumrin, ég var í bæjarvinnunni og ég var rekinn úr bæjarvinnunni. Þú veist, það bara þekktist ekki, af því ég mætti maður á ekki að hlæja, en bara hvernig þú sagði þetta? Þú veist, maður mætir fullur eða mætir og seint og er alveg glertimbraður 16 ára. Þú veist, þetta var ekki, þú veist, það var ekkert skrítið, það var eiginlega engin rekinn nema ég, held ég. Og það þurfti helviti mikið að ganga á að þeim árum til að vera rekinn fyrir svona. Já, það var á þeim tíma þegar að menn fengum útborgað í umslug. Jú. Já, þú veist, það voru seðlar og smápeningar í umslug. Og ég fór þá í vegavinnu og ég var að vinna við að leggja veginn sem er undir Ingólfsvelli. Og var að malbika hann þá. Já. Og var alveg risaþúrinn traktor með eitthvað svona trommel aftan á 16 ára og náttúrulega próflaus. Það var enginn að spá í einhver próf þá? Nei. Og ég fór inn á Selfoss og það þurfti að malbika einhver plön þar á íþróttavellum og ég fór þar á traktornum með tromluna og ekkert mál og svona. Og Og svo fullur helgar? Já, svo fullur helgar. Hvað gekk þetta lengi? Þetta gekk svona, svo var alltaf, þegar ég var niður í bæ, þú veist, þá var maður fullur og þá var yfirleitt verið að hirða mann, sko. Maður lenti í hverfisteinunum, þannig að ég hugsa, þú veist... Fyrir hvað þá? Bara að vera fullur? Já, þú veist, það er ekkert eðlilegt þegar 14, 15, 16 ára strákur er svona dauðadrukkin niður í bæ. Þú veist, ég veit ekki hvernig það er núna, en við vorum ekkert rosalega margir sem voru þarna. Nei, ég get alveg rétt að benda. Þannig að ég þurfti að finna eitthvað svona lausn á þessu. Þannig að ég... Hverfisteina á vandanum? Já, þannig að ég fór að reykja hass. Já, vel gert. Sem að skapaði önnur vandamál, veist, það kemur paranoia. Og ég kynntist fólki sem var á svona sama stað og ég. Og þetta var svona svipað eins og þessi götukrakkar í dag. Og það var merkilegt. Það var ótrúlegt hvað ég lagði mikið á mig til þess að verða mér út áfengi eða önnur efni. Og ég gerði nánast hvað sem var án þess að fara út í smáatriði til þess að verða mér út þetta. Alveg desperat. Já. Af því að, þú veist, líðanin var þannig að, þú veist, ég bara varð. Þú varst að slökkva þér? Já. Og hann er bara ungur maður? Hann er bara ungur maður. Innan við tvítum? Já. 16, 17, 18 ára. Varst það krimmast með þessu? Nei. Ég fór aldrei í það, sko. Nei. Maður var náttúrulega óheiðarlegur, en maður var ekki svona óþverri. Ég var ekki að brjótast inn eða neitt svoleiðis. Svo 18 ára þá hætti ég í skóla. Og þá var ég bara á götunni, fluttaði heiman. Ég bjó í kommunu sem var á Vesturgötu 24 til dæmis. Hvað ár eru að tala um núna? 72. 72. Og
Siggi Jó, manstu eftir honum? Já. Afskaplega greindur maður sem fór illa með sína gár og var svona ekki alveg í lagi, en hann svona sá aumur á mér og tók mig að sér. Ég bjó hjá honum til dæmis og fannst það leið afskaplega vel hjá honum. Varst það reyna að vinna eitthvað með þessu? Ekki þá, ekki svona fyrst í stað. Nei. Þannig að bara, þú varst bara í Já, ég alltaf var bara sambandi vímuefnin bara. Já, vímuefni og gatan. Já. Og búa einhvers stað inni hjá öðrum eða eitthvað svoleiðis. Hvað var þetta langt tímabil? Þetta var þangað til ég var tvítugt. Og meira að segja það sem að, þú veist, gerði. Einu sem komið til mín og sagði, heyrðu, hann var á sjónum, var velstjóri, þénaði fullt af peningum og sagði mig, hei, er þetta ekki tilbúin til þess að fara fyrir mig út í Amsterdam og kaupa svona samanpressaðar jurtaplötur frá Afganistan, svona 1,5 kíló. Og ég sagði, jú, ok, ég skal bara gera það. Og ég hefði aldrei á ævinni farið til útlanda. Og ég fór til Amsterdam með fullan bréfpoka af 100 króna seðlum. Íslensku. Vegna þess að það var náttúrulega gjaldeyrir. Já, svona brúnn bréfpoki, þetta er ekki svarið við það. Ok. Og ég fer inn í banka til að skipta þessu. Já. Í útlöndum? Já, út í Amsterdam. Og þetta var náttúrulega bara, og þeir vissu náttúrulega ekki hvað það var, og hurðinni var lokað á meðan. Ok. Af því að þá menn áttu þess að þetta var kannski ekki svo mikill peningur. Já. Og ég fekk eitthvað killinn í staðinn og keypti þarna 1,5 kíló af samanpressuðum plötum og svona. Sem var búið að arræði sér öllu fyrir þig. Já, og bara frá Afganistan. Já. Svo var að koma þessu heim. Ekki hefur klift þetta. Nei, ég tróði það ekki upp í endan á mér eftir að það, sko. En ég, svona, maður var svona hippi, sítt hár og allt það, og ég átti svona flauelsbuxur sem ég hefði saumað í. Og ég tók þær, pakkaði þessu inn í þær og sendi þetta í pósti. Það var planið að senda þetta í pósti á Eyrarbakka. Eldri hjóna sem bjuggu þar og dóttir þeirra var með í planinu til þess að taka við þessu sjálf. Já. Þetta er bara skipulega glæpastarfsemi. Þetta er ekkert annað. Síðan gerist það, þetta kemst í gegn og fer í pósthúsið hérna á Eyrarbakka. Þau fara þarna og ná í pakkan. Það vill nú ekki betur til en svo, þetta var ekki sem vill að pakka inn hjá mér, að það dettur einn platan og góður í pósthúsinu. Og við erum að tala um hass, ekki það? Jú. Og þau tóka hann upp, bara stúkuðu sig og vissu alveg hvað það komið, þekktu buxurnar mínar og svona, og lét okkar hafa þetta og sagði, hei, ekki gera þetta aftur, takk. Málið þetta. Já. Er þetta eina skiptið sem þú varst í smygli? Já, eitthvað svona, já, ég smygla ekki aftur. En hafði þeir eitthvað upp úr þessu? Nei, maður fekk eina plötu, sko, Já. og svona, og það var allt í lagi, það döði sumar. En það var ekki nóg. Og ég hafði heyrt af því, það náttúrulega gengur sögur af því, að út í Kaupmannahöfn, þar væri komið þar væri hægt að ná í svona með lítilli fyrirhöfn. Og það er hægt að búa þar með litlum tilkostnaði. Þannig að ég og Ólafur Halldórsson okkur, sem er með er að hjálpa litlum börnum út í Afríku núna, og endilega kíkja á hann, Björt Sýn. Hvað séu? Björt Sýn. Björt Sýn? Já, Björt Sýn. Já, ef maður googlar það þá... Já, þá fara það á Facebook. Og hann er að hjálpa núna börnum út í Afríku. Bara vel gert. Og okkur vantaði pening og við fórum vestur á firði til Tálknafjarðar og fórum á sjóinn. Og ég safnaði verið nægilega miklum pening til þess að kaupa miða aðra leið til Kaupmannahafnar. Og bara beint í Kristjaníu. Já. Og þetta var náttúrulega rosalegt sæluríki, ég kom mér þetta ágætlega fyrir og svona, og ég fór náttúrulega að nota og selja til þess að hafa í mig og á. Þetta gekk rosalega svona nokkuð vel. Þangað til að einn daginn að ég var alveg rosalega svangur
Og við vorum öll þarna rosalega svöng, Íslendingarnir sem vorum, við áttum ekkert og vorum á sósíalnum og svona. Þetta alveg saga eldri bróður mín, sko. Já, og þannig að ég fekk alveg einhver, hvort það var ég eða eitthvað annar, fengum rosa góð hugmynd. Förum á restaurant Shanghai á Strikinu og borðum ókeypis. Okay. Og ég átti að taka á mig sökina. Við förum hérna inn, ég og Árni Matt og hvort þú var ekki systir Magnea hérna líka og einhverju fleiri og man alltaf eftir við komum í fatahengið og við áttum ekki 25 til þess að borga fyrir yfir þarna til þess að hengja þær upp. Og ég sagði bara, setið þið bara á reikninginn og svo borðum við þarna. Og allt þarna, svo laumið sér allir út þangað til að ég sitt einn eftir og þjónninn kemur og hann verður svo börn náttúrunnar, það var ekki þar. Jú, þeir hafa kannski fengið hugmyndina þaðan, sko. Og svo kemur þjónninn og ég segi bara, ég skal bara vaska upp, sagði ég. Hann var náttúrulega ekkert sáttur við það, sko. Það var náttúrulega lögregluna, mér var stungið inn, ég var barinn í klessu, hann í fangelsinu. Á löggunni? Já, löggunni og svo hann bara hent út daginn eftir og vinsamlega beðinn að gera þetta ekki aftur. Í alveg, var það svoleiðis? Það var svona. Wow. Þannig að ég gera þetta ekki aftur. Og þetta í Danmörku? Já. Ok. Og ég var þarna í tæplega 1 ár. Þangað til að lögreglan finnur eitthvað þarna sem átti ekki að vera þarna. Og ég handtekinn og fæ bara frían passa til Íslands. Var það þú sem áttir ekki að vera hana? Nei, efnið sem ég var að nota átti ekki að vera hana. Nú skil ég. Það var eitthvað stöf. Og ég sendur heim þarna. Það var kallað að vera sendur heim með frímerki á rassinu. Og þið borgaði flug með Íslendingar eða Danir? Það hefði örugglega verið Danir sem borgaði, það hefði verið að losna við þetta lið og svona. Og ég var satt inn í vestri fengsel í einhvern tíma. Og ég fekk dóm, það er að segja, ég fekk dómurinn var þannig að ég mátti ekki koma til Danmerkur í einhvern ótilgreindan tíma. Sem ég hlustaði náttúrulega ekkert á, sko. Svo ertu komin heim með frímerkið? Svo ég komin heim með frímerkið og ég held áfram að drekka og svona og ég fer á sjóinn og fór aftur vestur og fer á sjóinn þar og við förum í Norðursjóinn og þá var náttúrulega landað í Danmörku og það var ekkert verið að spá í það og ég var hérna í 2 ár hérna á Tálknafirði og það gekk bara svona, maður svona einhvern veginn svona silaði sig gegnum lífið, reykti hass og drakk þessa villi og þjenaði fínan pening og svo kom eitthvað leik á reiðanum bara svona. Já. Næsta gerist bara þegar gerist. Já. Og þetta gekk út og það bara þjena nóg mikinn pening til þess að geta eytt í áfengi, hass og segja amfetamin. Og svo einhvern veginn sá maður að þetta gengur ekki lengur. En hvað var að gerast inn í þér á svona árum? Varstu að hugsa þetta upphátt eða var þetta bara vera deyfður? Þetta var bara vera deyfður. Já. En kom aldrei þessi hugsun inn og hvað er ég að gera? Nei. Nei? Aldrei. Þannig sést það. Já. Ég var alltaf að þessu. Hvað er ég að gera? Ég var alltaf að reyna að finna lausnir sjálf. Já, að vinna út úr þessu. Já, vinna út úr þessu svona eitthvað, já. Þannig að næsta lausn var það. En tengdur þú aldrei við vímur sem varst að nota? Það var kannski einhver ástæða? Nei. Ekki neitt. Já. Ekkert með það að gera, sko. Það var eitthvað annað, sko. Það var bara kringumstæðunar eitthvað svona. Það var stóðhættun og svona. Já, bara þetta var ekki alveg svona, já. Þannig að mér dætti, þú veist, ég fekk á snilldar hugmynd. Já. Kannski bara best að gifta sig. Ég verða þetta, hvernig kom sú hugmynd upp í? Ég hitti rosalega sæta stelpu. Já, ok, það var stelpan, actually. Sem mér fannst ofsalega fallega. Það var í svona amfetamin áfengisvímu. Já. Þú veist, bara maður svona marinerar í þessu og ég sagði rosa er þetta sæt stelpa. Og eftir mjög skamman tíma,
þá spurði ég hana hvort hún vildi giftast mér. Hversu skamma? Það voru bara nokkrar vikur. Þetta var ekkert svona eitthvað long term eitthvað svona, nei. Það var ekki svona yfirvegað ákvörðun. Þeir eru alveg þekktust eiginlega ekki, nei? Nei. Ok. Ég vissi hún var á Blönduós, en lítið annað. Og hún var sjúkraliði. Og ég spyr, ef vildi ekki giftast, og hún sagði já. Og seinna þá spurði ég, af hverju sagðirðu já? Og þá sagði hann, mér fannst þú svo sætur. Ég bjóst ykkur á öðru svari, sagði hann. Og þetta segir það hvað maður veit lítið kvenfólk. Og við erum ennþá gift. Þeir eru ennþá gift? Já. Til hamingju. Takk. Það er 45 ár. Svo, ástin gerist. Já. Og við, Hvað tók það við? það sem tók við var það, þá náttúrulega sko, ég er svo ábyrgur. Og ég, þú veist, það fylgir ábyrgð að vera giftur. Jú. Maður þarf að sjá fyrir og allt þetta. Og við flytjum vestur á Firði, þar sem ég hafði verið á sjónum. Og og svo fæðist fyrsta barnið. Og þá fer lífið að vera dálítið erfiðara. Það er erfiðara að vera fullur. Og það er erfiðara að vera sér út hass þegar maður er fyrir vestan, þú veist. Og maður svona, þetta fer að vera vont. Varstu fann að tengja þetta í bernsku minningar þínar? Nei. Ekki? Nei, ekki neitt. Held í afneituninni? Já. Tengdi ekkert við það. Og þetta fer að vera erfitt og mér langar ekki til þess að vera svona, þú veist, og ég veit ekki hvað að. Svo fæðist barn númer 2, þetta fyrst var sonur og hann er afskaplega vel gerður. Og hann er svona eins og pappans að því leyti, hann er heiðarlegur, en hann er ekki eins og ég að því leyti að ég er til í að beygja reglurnar. Hann er ekki til í að gera það, en þegar hann lögfræðingur. Þetta fór ekki saman. Nei. Nefna mynd var ekki að ganga upp hérna. Já. Engin verður. En jú, örglega stálheiðarlegur. En svo eignast við dóttur. Og hún, við vissum það ekki þá, en hún fæddist með mjög alvarlegan, sjaldgæfan sjúkdóm. Og fær svona ýmsar sýkingar sem eru ekki viðráðanlegar og hefðbundin sýklalega meðferð læknar ekki. Bara strax sem unga barn? Já. Og þá hún sýnir svona einkenni, sko, hún náttúrulega með bleiu og húðin verður allur rauð og það var rosalega erfitt fyrir mömmu hennar þegar hún heyrði lækna segja, heyrðu, þú veist að þú átt að skipta reglulega bleiu og þvóinni og svona setja talkúm og allt þetta. Já, var hún sem sagt leiðbeluð sem annað móðir? Já. En þetta var einkenni sjúkdómsins að húðsýkingar og þurfti lítið til. En þessi dóttir mín, hún greindist síðan með þennan sjúkdóm, seinna meir, sem heitir Chronic Granulomatous Disease og er afskaplega fáir sem eru með. Og þetta er bara í húðinni? Nei, þetta er þannig að hún framleiðir ekki efnið sem heitir vetnisperóxíð. Vetnisperóxíð drepur súrefniskærar bakteríur og súrefniskærar bakteríur eru allsstaðar sem súrefnir. Þannig að hún fær sýkingar af litlu tilefni. Hún hefur fengið margar húðsýkingar, sýkingar í eitla, sýkingar í lifur, sýkingar hérna í höfuð og svo fær hún svona það sem heitir granuloma enteritis, það er svona bólgur hnúðar í meltingaveginn og 18 ára manni eftir því þá er hún heima hjá okkur í eldhúsinu og að því að meltingin er orðin svo erfið, sko, þá tekur hún svona sorbitól, veist, í flösku og drekkur það stund. Til þess að koma meltinguna af stað. Þú veist að gera þetta hverjum degi. Já, ég elskar sorbitól er sætuefni og þú getur tekið 2 dropa því hún tók gúlsopa. Og þetta endaði með því fyrir 2 árum síðan.
Þá var hann komið með hvítblæði líka, komið með stóma og ef þú ert komið með stóma þá er komið gat og það var hægt á sýkingu og hún gæti bara hreinlega dáið. Og svo fekk hún hérna bráða hvítblæði. Þannig að það var bara eitt ráð, það er sem sagt stofnfrumuaðgerð. En það fylgdi böggull skammrifi. Stofnfrumuaðgerð er ekki einföld aðgerð og það vantar gjafa. Og til þess að hún geti fengið gjafa þá þarf hann að tikka í ákveðið mörg box. Og það fannst engin gjafi. Er það fjölskylda, eitthvað innan fjölskylduna þá er bara einhver? Nei, það er ekki svoleiðis. Það er ekki svoleiðis? Nei, það er ekkert bróðirinn til dæmis. Hann var ekki mats. Það þarf að tikka í ákveðið mörg box. Og oftast er það þannig að það er einhver utanaðkomandi. Og það eru genabankar sem eru með upplýsingar þá sem og ég endilega hvet alla sem fara í blóðgjöf að láta skrá sig sem stofnfrumugjafa. Það er hægt að gera það þar? Já. Algjörlega. Já. Og það fannst engin gjafi og hún sá bara sína sæng útbreidda. Hún myndi deyja. Þangað til að sonur hennar var 18 ára, það var ákveðið að nota hann sem gjafa, en hann er bara 50% mats. Já, ok. Og er þetta það áhættusamt? Það er áhættusamt. Allar stofnfrumuaðgerðir áhættusamar og þú veist aldrei hver árangur verður. Þú getur dáið og fólk deyr sem fyrir svona aðgerðir. Wow. En við fórum til Svíþjóðar fyrir 2 árum síðan og hún heppnaðist aðgerðin, heppnaðist ótrúlega vel. Það voru steknar stofnfrumur úr sinninnar og það er sem það tekið bara úr blóð og sett inn í vél, skilvindu og svo fyrir restin inn í handlegginn. Og það er bara lítill poki, hlaupið með þetta í næsta hús og látið renna í hana. Og svo bara krossleggja með fingur og hérna... Er þetta gert svona? Já. Okay. Og hún er ofnæmisspæld á meðan. Þú veist, það er búið ofnæmisspælan, það verður að passa allt og ekki umgangast neitt eða neitt. Og þetta heppnaðist rosalega vel. Og nú eru allar hennar stofnfrumur hans. Allar? Allar. Þannig að hennar frumur endurnýjuðust út frá hans frum? Já, sem er rosalega flott. Sem ekki að gefa? Já. Þannig hún er ok í dag? Nei. Nei. Vegna þess að það er önnur vandamál. Það er búið að skera hann svo oft upp. Þannig að það myndast þá samgróningar. Í innyflunum? Innyflunum. Það er að segja innyfli sem er inni sem eiga að vera laus og svona, þau gróa föst. Það sem skurðurinn er. Og það á við gatnirnar og meltingaveginn, þannig að hindrar að það sem hún lætur ofan í þig, því það þarmarnir og þetta hreyfist svona til þess að ýta þessu niður, það er ekki hreyfing. Þannig að þú verður að drekka bara nógu mikið af losandi til þess að það renni. Bara þyngdarljóman? Já. Þannig að uppfyllir sér alltaf stútfulla af mat, að þetta rennur ekki og, þú veist, og hún getur ekki borðað og hérna, hún var til dæmis eftir aðgerðin, þá var hann ofboðslega veik, hún fekk svona öndunar, svona erfiðleika og þurfti að fara í öndunarvél, sem er ekki smart. Hvað er hún kona? Hún er 41 í dag. Þetta er ung kona? Já. Hún komst út úr öndunarvélni, erfiðleikarnir ennþá, hún gæti ekki borðað, þú veist, að það er alltaf hún alltaf full og fór að léttast og endaði í 40 kíló. Ekki það að hún, þú veist, hann langaði til þess að borða, það vill enginn vera 40 kíló. Nei, ég held að sé. Já, og það er eitthvað. Já, og það er verið að fastu þetta í dag, sko. Hvað sér þú? Og það er verið að fastu þetta í dag, en ekki með anoreksi. Nei, ég segi það nema þeir sem fara þá leiðina, sko. Þetta er rosalega. Já. Og er staðan á henni núna þannig? Já, og hún er að reyna að borða, hún fær svo kallað immunoboost og svo er hún fengið næringu í æð, sko, og gera það bara sjálf. Þú veist, farið svona stand með svona teljara, þú veist, eins og þú sér, svona herðatré, svo spítulum, poka með næringu og er nú hætt á því núna og hún er að reyna að borða það, sko.
Og hvað segja þér hana? Getur hún á... Ég ætla ekki að Hún segja... mun aldrei geta átt eðlilega ævi. Ha, Hún mun aldrei geta átt eðlilegt líf. elsku stelpan. Nei. En það sem að gerist það að við tengjumst ennþá frekar. Eftir að veikindi Já, vegna þess að við erum á sama stað. Það er engin lausn í boði. Engin. Má ég spyrja þig beint út, er það alveg vitað með þig og hana að þetta er bara spurningu tíma? Já. Elsku vinur. Já. Er búið að gefa út tíma á það? Nei, það veit engin. Það getur orðið 40 ára, það getur orðið 10 ára? Nei, Nei. ég ekki hjá mér allavega. Það er svona minni líkur hjá mér að það er 10 ár. En svo er förum tilbaka þegar við giftum saman. Og þú er svo sætur? Já, því ég er svo sætur. Og ég er hérna á sjónum og það er svona þægileg vinna fyrir þá sem eru drykkveldir að vera á sjónum. Margir sem þekkir það, sko. Og þangað til að formaður skólanefndar kemur til mín og segir það vantar hérna kennara, við byggum á Bíldudal og það vantar hérna kennara, vilt þú ekki vera kennari? Og ég var skalsti kosturinn, hugsaði þér. Og þú ákvæmst að vera kennari? Já, og við vorum komin hérna við soninn, hann var nýfæddur og ég hugsaði, já, ég ætla að láta þess að vera heima þegar hann er svona lítill. Og ég fer að vera kennari og hafði enga reynslu. Í grunnskóla? Í grunnskóla. Og það var samkennsla. Ég kenndi 8 og 9 ára bekk saman og 10 ára bekk sér. Og það er enga reynslu? Nei, ég kendi allt nema leikfimi. Hvernig gekk? Það bara gekk rosalega vel. Varstu lengi í þessu? 2 ár. Ok. Já. Svo gerist það einu sinni þegar ég er kennari. Að páskana, þú veist, maður þurfti að panta áfengi, þú veist, með póstkröfu. Þú þurfti að ákveða fyllir í vel fram í tíman. Já, og það voru páskar og maður ætlaði að vera fullur páskana. Já. Og áfengið, það var allt ófært og það kom ekki. Og ég sit þarna heima og ástandið í mínum huga er einhvern veginn þannig að ég er þarna fastur á þessu litla stað og veist, það er ekkert að gerast. Engin sprútsal í bænum? Ekki neitt. Og þú veist, kaupið var lágt, skólastjórinn var ömurlegur, þú veist, og þarna var ekkert í þessu plássi. Krakkarnir voru svona tossar og þú veist, og ég er alltaf að leita að lausna. Já. Ég er með lykilinn af skólanum. Já. Og ég fór upp í skóla og stal fjölritunarspíra. Í alvöru? Fjölritunarspíri er ekkert rosalega hollustu varningur, sko. Nei, ekki ráðlega það skamt fyrir því. Nei, og ég reyni eitthvað að síja þetta ekki með gólf eða engum árangri og... Mikið á því lagt. Já, og svo þræla ég þessu í mig. Og þessi elgin. Já, og mér var alveg saman hvort það var koníak eða fjölritunarspíri. Það var bara, mér langaði að líða öðruvísi. Og það sem gerðist, þú veist, maður fekk sér sopa fjölritunarspíra og það sem gerðist var það að allt í einu var þetta litla plássa sem ég bjó í, það var nafli alheimsins þangað sem allir vegir lágu. Vá. Ég varð einhvern veginn svona miðpunkturinn, skólastjórinn var fínn, þú veist, og kaupið var frábært, konan var æðisleg, börnin mín voru flott og sko krakkarnir mín sem ég var að kenna, veist, þau voru, veist, þau voru væntanlega svona Nóbelsverðlaunahafar allt mér að þakka. Og ég sá það svona fyrir mér, þar sem eitthvað var út í Svíþjóð, já, ef það hefði ekki verið fyrir hann Ingiberg Sigurðsson sem kenndi mér í grunnskóla, þá hefði ég aldrei fengið Nóbelsverðlaun. Þetta var eftir fjölritunarspíra. Já, og þetta var ótrúlegt stöf, sko. Er þetta kauputextar? Ekki lengur, held ég. Það er búið að finna upp ljósritunarvélar.
Þannig að það er búið Og það er eyðileggja ekki spýr í því. Nei, það er búið eyðileggja þetta, sko. Við hefum ekki að læja þessu. Nei, svo gerðist það, þú veist, ég hef þetta með fyrir spýra, ég missi glasi. Úpi sí. Eina spýra sem til var. Já, og og ég hef svo mikla þörf fyrir að, þú veist, að þetta breyta ástand. Og ég misti það niður á skít og stengó. Og ég náði rör og ég saug þau. Í alvöru. Já, Vá, hvað er langt litur maður. já. Tveggja barna faðir. Já. Svona fyrir þetta með mann. Já. En maður varst það ekki þarna einu sinni fann að tengja punktana með rörið á gólfinu að það væri kannski eitthvað af því hvernig hún notaði vímuefni. Nei, Engin samræfnu. nei. Valdi afnýttum. Þetta er mind-blowing. Já, maður bara fastur þarna inn í þessu eitthvað. Var engin sem potaði í þig eða Nei, vissi fólk af þessu almennt eða maður var ekkert að hugsa um það. var ekki, Ég var ekkert að hugsa um það. þannig að þú veist ekki hvort þú vissu það, en konan hlýtur náttúrulega Já, hún var náttúrulega, henni leist ekkert á þetta og hún sagði mér hún seinna að henni var nú eiginlega hægt að leitast blikuna, sko. Ég trúi því. Já, En hún gafst ekki upp á þau. nei. Og svo einn dagi þegar ég kem á sjónum, þá er bara gámur fyrir utan. Þú veist, og þá segir hún, hei, við erum að fara að flytja suður. Ókei. Og svo bara pakka hann í gáminn og við fluttum suður. Það var hennar ákvörðun. Já, og þú fórst bara Ég bara fylgdi með, sko, í pakkanum. Og við byggum í íbúð sem bróðurinn mér átti, þangað til við keyptum okkur. Og hún ákvað það, sko. Fann einhverja íbúð sem að, við áttum að kaupa og ég hafði svona með til að skoða, þú veist. Bara til að segja já og svo var þetta keypt. Og þú sagði bara já öllu saman. Já, hún stjórnaði þessu. Og ég er bara hæfilega þakkláttur fyrir það, sko. Ég skildi ekki að vera með eitthvað svona, að vera eitthvað að rífa gogg og þykjast hafa eitthvað skoðun á þessu. En varstu túrakall? Varstu kannski fullur í marga daga? Ég var, sko, Mættir alltaf í vinnu? Ég mætti alltaf í á sjó Já. og í skólan og... Já, ég var komið með mikið þol. Ég gat drukkið tæpa vodkaflösku á kvöldi. Var svona dálítið rekaður daginn eftir en ekkert rosalega. Það var mikið góð. Já. Og svona, og ég komst í kynni við líka menn sem voru að flytja þetta inn í stórum stíl, sko. Og hugsaði, sko, og þá fór ég að selja það líka. Og hugsaði... Sprútsali. Já, ég var svona smá sprútsali, svona vinum og kunningin sem vantaði. Og hugsaði geðvikina. Ég var eins og að fara á sjóinn norður á Akureyri. Og það var einn norður á Akureyri sem vantaði eitthvað að drekka. Og ég tók með mér fulla ferðartösku af 75% vodka og einn svona pappakassa með 4-5 lítra brúsum af 96% spýra í flug til Akureyri. Til að afgreiða þessa böndun. Já. Sko, ég hef alveg ekki getað tekið kjarnorkuvopn með mér í flug, sko. Ég hef ekkert að hugsa um þetta. Þetta er alltaf bráð eldfinn. Já, veist þetta. En hvað, ég meira, einhvers það kom að skuldadögum. Já. Það kom að skuldadögunum einn daginn, það var eftir sjómannadagshelgina 1988. Já. Þá var ég, þú veist, sjómannadagshelgin og ég er á sjónum, sko, og það náttúrulega, þú veist, það er allir sjómenn fullir sjómannadagshelgina. Það er svolítið svoleiðis. Já. Ég var allavega svolítið svoleiðis. Þannig að ég var fullur fimmtudag, föstudag, laugardag og sunnudag. Og ég man ekkert hvað gerist þessa helgi. Ekki neitt. Blackout. Já. Og ég varði mér eitthvað til skammar þarna fyrir utan blokkina sem ég bjó, þú veist. Og þetta var svona fyrsta skipti sem ég fekk svona alvarlegan móral. Og ég ákveð það, ég ætla aldrei að drekka aftur. Ég hef búin að gera óteljandi tilraunir til þess að minnka drykkjuna. Úti í Kaupmannahöfn til dæmis þá kynntist ég manni sem kallaði Siggi Setó, Sigurður Þorláksson.
hvort hann var einn af stofnendum Mynt- og frímerkjasafnarafélag Íslands. Og það var, það kom einhvern tíma grein í Rapport, danska blaðinu, það að hann hefði falsað Kjarvalsmálverk sem átti að hanga inn í borðstofu hjá Jens Otto Krag, sem hafði verið forsætisráðherra Danmerkur. Var það sönn saga? Ég held það. Og hann kynnti mig fyrir alkohólambulatorið sem var á Forkamennsvæð 6. Einhvers konar meðferð? Já, og ég mætti þarna, fekk antabus, af því að mér finnst að drekka dálítið mikið, og það eyðilagði svona hassneysluna, og svo með svona brúna bréfbóka með svona róandi lyfjum og alls konar svona stöffið, sem maður safnaði saman og átaði bara helgar. Og þetta var rosalega sniðugt. Og hann var á þessu líka, antabusinu, drakk ekki, þangað til að hann fekk vinkonu sína frá Svíþjóð í heimsókn. Þá talaði hann bara við það á ambulatorið þarna og ég ætla að fara henni í smá pásu að því að detti í það með vinkonu mínu frá Svíþjóð. Það var bara allt í lagi. Svo bara kemur þegar þær eru farnar, ókei. Og heldur áfram í meðferðinni? Já. Og hvað er crazy? Það var ekki viðtalið neitt. Nei, og þetta er 1980 og... Já, það er 84 hann í Danmörku, já. Nei, 74 í Danmörku. En þannig kynntist ég antabus og ég hafði reynt það með engum árangri, ég var alveg geðveikur mér langaði svo til að drekka, endist kannski 3 mánuði og þá var maður alls konar svona róandi lyfjum og stóð. En fyrir þá sem veit ekki alveg hvað antabus er? Antabus er lyf sem að virkar þannig að ef þú drekkur onni það, þá getur orðið óbáslega veikur. Þú verður svona eldrauður eins og karfi og hjartslátturinn fara fullt og þú verður svo veikur. Menn voru að reyna alls konar tricks til að drekka onni þetta eins og éta smjörlíki og fóðra magan og svona, það virkaði ekki neitt. Þannig að gast bara hennilega ekki drukki? Nei, ég sá einu svona mann drekka onni þetta og ég bara, nei takk. Og hvað endist? Vika. Ef þú tekur antabus í dag, þá endist það í viku? Já. Wow. Ég hafði reynt það, en þarna var 1988, var ég komin á þann stað. Ég sagði, nei, það gengur ekki, ég verð hægt að drekka. Og ég sór þess eið að ég skyldi aldrei drekka aftur. 4 dögum seinna. 4 dagar. Þá er konan að fara í vinnuna. Já. Og ég á að vera heima að passa börn. Já. Sem börni þín, átt að segja í dag. Já, börni mín. Ég kann þetta ekki. Og ég fæ alveg rosalega, hún að græja sér svona, gera það sem konu gera áður en að fara í vinnuna og næturvakt og ég fæ alveg rosalega hugmynd. Kannski í þetta skipti drekk ég bara lítið. Já. Og ég mér fannst ég vera svona eins og hálfviti að hafa aldrei fengið þessa hugmynd fyrr. Ég hef aldrei dottið í hug að drekka bara lítið. Þú ekki verður, fólk hafði það átt að segja að flestir alkar er bráðvel gefið fólk. Ja. En hvernig hann að nota káðuna sínar í allt þetta er mind-blowing, sem að sletti. Já. En þú fannst það út að þú drikkir bara... Alltaf bara drekka lítið. Bara drekka lítið. Og þetta var svo góð hugmynd, vegna þess að ég átti bara svona í vodka Ég gat ekki beðið eftir að konan færi. Þannig að ég fer hérna bak við bækurnar í bókasafnum mínum og tekið nokkra dísefna. Og svo fara þær að kikka inn og svona. Og svo kemur allt í hennu, tók ég inn eina eða 2. Og ég maður ekki, ég tek henni inn í viðbóð svona bara til öryggis. Og svo eftir smástund var ég búinn að taka 1, 2 eða 3 eða hvað tók ég margar og maður ekki alveg og svona og tek henni aðeins fleiri. Svo fer konan og ég náttúrulega klára þetta litla sem var. Og þá gerðist það sama og í öll hin skiptin sem ég drakk. Ég verð að fá meira alveg sama hvað. Og það sem ég gerði var það að ég skildi börnin mín eftir ein heima til þess að fara út og ná í meira.
Voru þau ung þá? Já, Pældi í geggjunni? já. Og hugsaði þér sko ábyrgðarleysið að gera þetta. Og þeir sem, Fíkillinn alveg tekin yfir. já, þeir sem að hafa drukkið ofan í díazepam vita hvað gerist. Það voru bara snar kúkú. Já, og maður fer í svona blackout. Það sem gerðist var það, ég fekk náttúrulega gríðarlega samviskubit og veist, búin að ná mér meira áfengi og ég hringi í vinkonu konar sem heitir Guðrún Sigurðardóttir og hún er að vinna á Vogi. Í dag? Já, hún er ennþá að vinna þar. Og bið hana að koma og passa börnin meðan ég fer inn á Vog. Nú, ok, þarna kemur fyrsta viðleitnin til að gera eitthvað. Já. Danska meðferðin var ekkert að virka. Ég fór þarna yfir þetta strik að yfirgefa börnin. Það var sjokkið. Já. Já. Og hún kemur þarna með dóttir sína, Guðrún Sigríði dóttir sína og ég hringi á leigubíl og ég fer inn á Vog. Ég man ekkert eftir því en ég hefði hringt hana niður eftir og talað við næturvörðinn og sagt að ég var á leiðinni. Önnur vinkonunnar var líka að vinna þarna, Sigurbjörg Gretarsdóttir, og þær vældu í Þórarni að hleypa mér inn. Mér skilst að fólk komist ekki inn svona í dag. Nei. 6 mánaða biðlisti. Já, og ég kem þarna inn og ég man ekkert eftir því. Ég man ekkert eftir því að fara þarna inn. Þetta sem ég er að segja frá núna er bara eitthvað sem að, þú veist, aðrir sagði mér. Og þú vaknar upp bara inn á Vogi? Ég vakna upp í hvítum baðslopp. Ég veit ekkert hvað ég er. Ég er ekki í tyrknesku gufubaði þó ég sé í hvítum baðslopp og það er fullt af fólki þarna inni sem er líka í svona baðsloppum og allir að bjóða mér svona velkomin og ég var alveg glertimbraður og leið alveg hryllilega illa og svo kom þessi Sigurbjörg vinkona mín og konan líka og sagði þú ert að fara inn í sal og hlusta á fyrirlestur og ég má ekki bara fara að leggja mig, ég er svo rosalega sleppur og svona. Það var engin ísku. Og varst komin rétt að staðinn alveg? Já. Og kláraður? Ég kláraði þetta og svona komst í gegnum þetta en svo þegar ég kom heim þá tók bara önnur geðveik við. Ok. Sko, nú er ég komin heim og ég er hættur að drekka og héðan frá eftirleiðis verður ekkert áfengi á þessu heimili. Minna að taka ákvarðanir. Já, og svona bara stóð upp á stól og lét alla vita þessu, sko, já. Kona mín fær sér einstöku sinnum áfengi. Og hún er kannski, vill fara að hitta vinkonu sína og kaupi sér eina kippa bjór. Þannig að það var ekki hægt að kaupa minna. Nei. Og hún kannski drekkur einn og kannski helminginn að næsta. Og veit ekki alveg hvað hún var að gera við það, því hún er náttúrulega nýtir húsmóður og maður hendir ekki sjálf. Nei. Og svo þessar 4 sem eftir eru, þá felur það eitthvað staðar. Fyrir mér. Ég veit þetta. Og fer á stað að leita. Var ég ekki búinn að tala um það að það ætti ekki að vera neitt áfengi á heimilinu? Það átti allir heimurinn að breytast af því þú breytist. Já. Þetta er náttúrulega algjörlega óþolandi. Já, en svona er þetta. Já. Það gerist svona. Og ekki auðvelt fyrir makan að fá hinn helminginn heim. Nei, ekki svona. Nei. En hún þoldi þetta allir þess ár. Já, hann er svo sætur. Það er svo sætur. En varst það ennþá jafn sætur eftir að komast úr meðferðinni? Já, hún náttúrulega var með væntingar um betri tíð með blóm í hag. Það verið sætari þegar þau eru eftir. Já. Varstu sætar? Það sem að gerðist var það, ég var svona illa meðferðlegur. Ég var mjög meðferðlegur með að vera að drekka. Það var bara þar í ávöldu. Já, og svona bara syndi með. Nú var ég alltaf með komið skoðanir og vildi hafa hlutin einhvern öðruvísi og svona, og það skapaði svona fleiri vandamál þetta nokkurn tíma leysti. En það gaf mér þann möguleika að ég gæti farið í skóla. Og ég fór í stýrimannaskóla. Vel gert. Og eftir, þegar fyrstu jólaprófum voru, ég hafði gengið hryllilega illa þegar ég var í verslunarskólanum og slömpaðist einhvern veginn í gegnum það og sá árangur fylgdi mér og ég bjóst ekki við miklu þarna.
Og í fyrstu jólaprófunum, það voru 2 próf á dag og ég las og las og las og ég var alveg viss það eftir hvert próf að nú var ég fallinn og þurfti að lesa meira og þangað til að niðurstaðan af prófunum kom. Ég fekk 9,47 í meðalengun, það var vegna þess að ég fekk 1,8. Hitt var 9 og 10. Þarna er blá edrú. Já. Ertu búin að vera edrú alla góða síðan? Já. Og þetta er orðin 35 ár. 35 ár? Já. Ég er hérna rétt á eftir þér. Já. 1-2 árum eftir, ég mani það aldrei. Nei. Til hamingju með þetta. 11. júní 1988, síðasta árið sem ég drakk. Og þú manst dagsetninguna. Já. En þú lítur yfir veginn og nú situr sem sagt, ertu komin í þessi veikindi og horfir yfir hennar veg. Hvað tilfinning er það? Já, mér finnst sko, þú veist, maður er svona, fólk vil oft skilgreina sig sko. Þú veist, ég sömulega skilgreina sem einhvern alkohólista. Mér finnst það ekki endilega að skipta einhverju máli. Skiptir engu. Nei, en ég skilgreina mig sem einstakling sem varð fyrir einhverju alvarlegu áfalli, reynir að leita lausna við því, en finnur hann ekki fyrir en seint og síðar meir og kemst síðan út úr því. En þú uppgötvaðir leiðina til að deyfa því gegnum sársaukann. Já. Þið var náttúrulega kennt það bara strax í barnæsku. Já, já. Svona gerum við. Svona gerum við. Á einu stað verður þetta sko, þetta er svona hetjusaga sko á einu stað, en samt er þetta svo óbúslega og óendanlega sorglega. Þetta er það. Að þurfa að gera þetta. Að fara, veist, og þú sem barn og börn í dag og öll börnin að núti sem er alast upp þessar aðstæður, að þetta skulle bara vera til, en þetta er til. Já. Í miður. Já, það er satt. Og ég verð oft að hugsa til þess sko, svona heimur náttúrulega voru kannski öðruvísi og harðar í dag, en krakkar sem voru eru á sama aldri núna og ég var þá, þeirra aðstæður eru bara þeir sömu. Þú ert á götunni, þú ert að reyna að deyfa þig, þú ert afskiptur af foreldrum og þú er lítið sem ekkert bakland. Nei. Það er nefnilega þannig. Þetta er alltaf sama formúla. Já. Hvort sem það er okkar kynslóðir eða kynslóðin í dag, það er þetta hvað við fáum í veganest út í lífið. Já. Við förum öll með sársauka upp í fullorðinsár, einhvern. Já. Það er bara spurning hvað hann er mikill og hvað þröskuldurinn er að maður fara að leita að því að deyfa sig, hvort sem spilakassar, áfengi, hass, kynlíf, neymit, matur, átfík. En ég gratuleira þig með árangurinn og vera edrú allan tíma og allt það. En hvernig... þrátt fyrir það að ég hætti að drekka, þá hvarf sársaukin ekki. Nei. Hann fór ekki. Og þá er alltaf þetta að leita annarra leiða. Og ég sko alltaf á sjónum og kannski verður allt betra ef við fáum okkur nýjan bíl. Subaru station bíl. Four-wheel, já. Kannski verður allt betra ef við förum í utanlandsferðir. Kannski verður allt betra ef við flytjum til Siglufjarðar. Alltaf búið til gulrætur. Já, og við förum til Siglufjarðar og ég presentera fyrir fjölskyldum þessa hugmynd að vera til Siglufjarðar. Börnin farin að vera dálítið stálp og eiga sinni vini. Þau voru algerlega andsnúin því að fara til Siglufjarðar. En ég sagði, ok, en ef fáum okkur hund, getum þá ekki að fara til Siglufjarðar? Þú veist, ég ætlaði að kaupa þeim í hund. Og við förum á dýraspítala og þar í afgreiðslunni er maður með svona hund og við vorum búin að skoða eitthvað þarna inni og það var allir geltandi og slefandi og urrandi og svona og við erum eitthvað ræðumáli, vildum ekki að vera hundlaus heim. Og þá var alltaf maður í biðstofunni með hund og þau segir, okkur langar er svona hund eins og þessi maður er með það. Og hann labbar til okkur og segir, þið mig eiga hundinn. What? Hann var að fara að láta lófanum. Úff. Og ok, flott, hvað heitir hann? Hann heitir Pæja, það var tík. Og við fórum bara heim með hundinn. Og við fluttum til Siglufjarðar. Það var eiginlega engin ánægður með að fara til Siglufjarðar nema hundurinn.
Hann var alveg himinlifandi í því að vera á Siglufirði, veist. Fjölskyldan var ekki að því það. Nei. Og þá, að þegar hún var á Siglufirði, þá sem þetta var endaleg greining á dóttur minni með þennan sjúkdóm og við verðum að flytja tilbaka. Ég hélt vinnunni, veist, og bundið því að búa þarna. Og ég var á Rækju og við vorum á Flæmska. Og ég var þarna hættur að drekka. Og ég var þarna eini maðurinn þarna um borð í skipinu sem drakk ekki. Við vorum að löndum í Kanada og menn dutti í það og svo var þeir að taka eitthvað í nefið og reykja eitthvað og svona og ég var eiginlega alveg saman það. Það snerti mig ekki neitt. Og svo hætti ég þar og fór að vinna hjá ríkinu. Fór að vinna hjá Fiskistofu sem eftirlitsaðili og það sem ég gerði hjá Fiskistofu var það að ég fór á frystitogara. Þetta var starf sem fannst afskaplega skemmtilegt. Markmiðið var að fylgjast með því að menn sé ekki að enda fiski en það miklu stærra en það. Veist, hvernig nýtingin að menn að fá sem mest út úr afurðunum, veist, hvað þetta að gera mönnum til hagsbóta, veist, að því að menn skilja peninga. Þannig ég setti þessi markmið að gera gott betra. Ef menn hafa lent í árekstrum, komið vekk fyrir það lendið aftur. Því það vill enginn lendi í árekstrum við ríkið. Ríkið vinnur alltaf. Já, það tapar alltaf. En Ingibergur, að því ég að gjóa öðru auganinn upp á klukkuna fyrir aftan þig. Við erum búin að vera svo duglegir. Já. En mér langar samt aðeins að staldra við í núinu. Já. Og það er kannski betra að þú segir mér hvaðan þú varst að koma í gær, ef þú vilt segja það. Það sem gerðist síðan, það var enn eitt áfallið. Ég var einhvern veginn kominn á þann stað, ég var búinn að vera edrú í 13 ár, þegar ég var 10 ára edrú þá sagði konan Ingibergur, þú var slæmur þegar þú drakst, en þú versnaðir og hættir. Og ég skildi eiginlega ekki alveg hvað var að þessari konu. En eftir 13 ára edrú, þá var ég einhvern veginn kominn á þann stað að mér langaði ekki til þess að lifa lengur. Mér langaði ekki til að drekka, það var fullreynt og ég gat ekki. Þá kynntist ég fólki sem var að vinna þetta 12 spora kerfi. Og ég hitti þennan mann sem hann er dáinn núna, hét Pétur Gunnarsson, blaðamaður, og bað hann að hjálpa mér við þetta. Og þetta eru 12 reynsluspor og hann spurði mig, ertu búinn með fyrstan og þriðja? Og ég sagði þetta já, af því ég vissi það, ég segði nei, þá þurfti ég að gera eitthvað. Og ég var ekki alveg til í það. Og þá varstu tilbúin til að gera nummer 4, ekki? Jú, sagði ég, og vissi ekki almennilega hvað var að tala um, En ég fór á Google og tekkaði á þessu. Og ég notaði bara Google og gerði eins og það stóð þar, Það er fullt af fólki búið að gera þetta áður og svona, og ég bara hendi eftir því. Og svo kom ég til að... Þú ert alltaf að finna lausnir. Já, svo fór ég til hans þegar ég var klár með þetta, eitthvað blöð og svona, búin að skrifa niður og við fórum yfir þetta og það algjörlega á einu augnabliki breyttist mitt líf. Algjörlega. Og ég fékk það sem ég alltaf þráð. Ég fékk lausn frá því að þurfa að drekka. Og það sem flotta við þetta, það breyttist ekki bara mitt líf, heldur breyttist líf hinna sem var í kringum mig. Sem náttúrulega frábært. Og síðan eftir þetta, þá fór ég að skoða betur þetta. Hvaðan ég kom, hvert ég að fara, hvað er það sem gerir með þessu manni, öll þessi áföll í æskunni. Og þau eru svona afgreiðu, ég fengið svona frelsi frá því, sem er rosalega gott og svona þægileg tilfinning. Sársaukinn í hjartanu er horfinn. Til hamingju með það. Já. En svo fékkstu þetta. Já, svo gerist það að ég fæ greindu með 4. stigs krabbamein. Og það kemur bara strax upp sem þannig, 4. stigs krabbamein. Já. Það var engin undanfari af því. Nei, ég veit að núna að ég var komið einkenni án þess að vita það. Ég hélt að vera annað sem var ég er með sjúkdóm sem heitir polycythemia vera, sem er þannig að það er stjórnlaust fjölgun á rauðum blóðkornum sem getur valdið
trombósis, heilabláfalli. Þú ert með öll latnesku orðin á hreinu í Já, kringum af því að eiga langveikt barn, það gerir það að verkum að maður verður svona sérhæfur og sérmenntaður í öllu þessu. Ég heyri það og þið talar eins og læknir. En aftur að þessu, og hvað þýðir það í stóru myndinni? Já, það er alltaf, ég fer bara í aftökun, þannig að það minnkar sko. En ég var greindur með þetta og maður fer að hugsa eins og ég sagði sko, hvað er það sem skiptir máli og hvað er það að gera við tímann sem er eftir? Og fyrsta sem ég datt í hug, sko, kannski tala ég bara við hann Branson gæja og kaupi með til tungsins, af því ég hef aldrei farið til tungsins. Svona betur gáða máli þá svona er ekkert kannski spennandi að fara til tungsins, það er enginn þarna, það er ekkert þarna. Skítakuldi og svona, þannig að ég hugsaði, kannski kaupi ég mér Omega Speedmaster Man on the Moon úrið sem ég er búinn að hafa augast á lengi. Þú veist, ég á eitthvað 30 úr, skilur, og langar í eitt í viðbót og þetta kostar 8.000 € og splæsi bara í það. En ég á fullt af úrum og langar ekkert í það. Þannig að ég ákvað það að leggja meiri áherslu á það sem ég hef verið að rembast við undanfarið, að reyna að vera svona meira til friðs heima hjá mér og læra dáleiðslu. Já. Og ég læri dáleiðslu og er núna klínískur dáleiðari og hef verið að dáleiða svona fólk í frístundum. Ég teka fram að ég er ekki afkastamikill og það þýðir ekkert að benda tíma hjá mér. Alveg, maður gleymdi því bara, þú veist. En svo er það sko hitt. Hvað er það sem skiptir máli? Það sem skiptir máli er ekki það sem þú skilur eftir í veraldlegum gæðum. Það sem skiptir máli er það hvernig fólk mun minnast því þegar hinsti dagur kemur. Það er stóra máli. Þú vilt að fólk hafi svona góða ímynd af þér, þú veist, og þú vilt hafa alla hjá þér þegar þú ferðst hjá þau. Það er það sem skiptir mestu máli. Þetta er svo sorglegt. Ræðið þetta í fjölskyldunni opinskátt? Er talið þetta eða ert þú einn með þetta bara svolítið segja til heiminum? Já, fyrst, það er dálítið, sko, það sem gerðist hjá mér þegar ég fæ þessar fréttir að ég greinist, þá svona, ég fer svona gegn einhverja svona fasa. Fyrst svona þá fór ég að haga mér eins og hálfviti. Já. Þú veist, ég er svona, ég er komið með krabbamein og svona, kannski ég fæ mér bara ból hérna sem segir, ég er með krabbamein, ég má allt. Eitthvað svona. Og meðan allir hérna í kringum mig er rosalega sorgmættir, af því þeim þykir svo vænt mig. Þá er ég þarna. Svo kemur sorgin. Maður harmar sitt hlutskipti. Og við kallmenn, við viðurkennum það aldrei. En við grátum í koddann á kvöldin þegar við förum að sofa og segjum engum frá. Það er svolítið risaeðlan. Og ef þú spyrð, ég? Nei. En svo gerist það seinna eins og hjá mér, að maður er svona sáttar yfir sitt hlutskipti. Það er lítið hægt að gera, annað en svona reyna að vera til friðs og svona láta sig bara líða vel. Og ég hef gert það, við erum svo heppin að við eigum hérna hús út á Spáni, þar sem ég eyði miklum tíma, líður rosalega vel í hitanum og allir dagar eru sunnudagar og maður þarf ekkert að kíkja út á gluggann til þess að athuga hvernig veðrið er, maður er bara í stuttbuxum og ból og fer bara út. Elsku vinur, ég held að við þurfum að láta þetta vera loka orðin okkar og ég ætla að fá að skála við þig. Endilega, takk. Ingibergur, takk fyrir að treysta okkur fyrir þér. Takk fyrir. Og takk fyrir að hafa mig hérna. Þetta er rosalega gaman og ég þakka fyrir þetta tækifæri sem ég fengið til að láta ljóst mitt skína. Heldur betur. En mér fannst þetta var rosalega sorgleg saga. En sagan er ekki búin. Kraftaverkin gerast. Þau gerast. Þau gerast. Og ég er á góðum stað núna, þannig lagað. Já, þú ert allavega á góðu sviði. Já. Allavega búið hjá okkur í bili. Þið sem að vilja hafa samband við okkur, þið bara getið sendt með mail á tyratýr.is og ef þið viljið koma ykkur á framfæri eða kvart yfir einhverju, ég segi alltaf það sama.
svolítið eins og páfagaukkurinn, sko, í Eden. En takk fyrir að horfa eða hlusta og við sjáumst þegar heyrjumst í næstu viku. Takk.